Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo kluhmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai phaiphi ou. Tini nrao no kautma se khnari ma le bo sei, miya phuh wo sa 24 December bosi 2023 wo Tausihha Moing bo nrao nuh khna, bo Tausihha Moing khe Gondasora khe taoh wo Dumbur themo toi naisa ni haphung kchu, haphung naithao se bo nrao mung nuhnai, bo khe Tausihha Moing ye nrao Google rao pho soi khe nuhnai. Bo Tausihha Moing le taoh le haduma naithao khe ye haduma ksom khe ong ye tong ou. Bo khe bosi 400 tui lai thanngma wo chini Bru rao boro wo se, chini mchoi mchu rao boro wo se para kha ye, chá ye, tini yo kraing kautma gbangma pho boro nching ye hnathao hnathao khe baihkhouh ye chini Bru ni yaphang yarung boro ongsa bimo sei. Abo se bosi gbangma lai thanngma wo boina maimo bai, hing khe tre skam rao chuba kláimo hingmo bai, khe tre tre ni baoh wo khe bo para, bo haduma naithao no sare ye baira ye brao jan jan Tripura wo, ada Mizoram, Assam ar khe ksaihpai ye thanng ha. Bo haduma naithao no siphlai nai baoh panda wo, tini yo miya phuh wo khe chini Bru ni rungnai sinai rao bo no kthumlai ye, skang wo pho no hloung rao kaipai ye tong ou, abo no uchih ha sisnam phianai bai, bo haduma naithao chini Bru ni para kcham chirno keha mukumoi ongmo dei yo, miya phuh wo chini Bru ni gian nang tuithenai kaham khe MLA Pramod Reang, khe EM Dolly Reang, khe DSP Raju Reang bai, hing khe mung gbangma ang sapai mi ya, tre BSCO ni tuithenai bai songrungma tre tre chini Bru ni tuithenai kaham rao bo chini Bru ni history ksung kautma siphlai ye tongnaima no uchih ha chini jati yo sisnam phianai bai, bo Tausihha Moing bsa ha chini Bru ni khe ye yarung kaham kraing kautma raisamo ong ye tong, abo no siyanai baoh panda wo miya phuh wo keha program ktor khe boro wo khelaiphi ou. Bo Tausihha Moing hingmo no tui ye chini DSP Raju Reang boi keha soimo The Howler of Dancing God hingmo ma no boi mchong bo no tong. Boro wo kraing kautma gbangma hnathao hnathao khe ye bo Tausihha Moing yo chini Bru para kha chá ye tong phuh wo bsa ha boro wo naithao nuhthao tongthao cháthao khe ye ong bi ha mai ha, abo rao joto bo soimo tong ou. Abo dei khe ye taoh khe bo Tausihha Moing khe para kroi kha, hing khe blong khe no ong ye thanng ha. Are pho boro hloung kai ye siphlai tongnai bai chorkting ye pho taoh wo jang baikhlai jari ksom kala jari hingmo khaoh pho Bru rao no tong le tong ou, are pho bangmo sing zaga wo khe being ni jati bai wahala seihlaimo rao pho no tong ye thanng ha. Are pho bo Tausihha Moing le Bru ni zaga, Bru rao ksung ksung tongnangmo se. Bo hathái yo ka ye jang jang naikhlai khe Dumbur toi themo rao, Coconut Island hing chung hingmo rao pho no bo hathái tong ye nuhkhlai mai ou. Abo dei khe jang baikhlai, jang baikhlai betha zaga tongthao, jari ksom hing yag ou. Haduma som luhluh khe ye tini khathang sungha tongthaoma khe ong ye tong. Bo no chini Bru ni para kcham ongmo dei taoh pho no bo haduma naithao khe ong ye tong ou. Abo no siphlai nai hing ye tini yo chini Bru ni tuithenai kaham rao boro wo hloung kai ye chini Bru ni se hing ye simo no khelai ou. Aro bo ye boro wo tongsing phainai chini bromnang MLA Pramod Reang khe tre chini DSP Raju Reang bung kau samo rao pho no nrao khnanai tongnai. Aro bo ye bo video no uaingsouh ye yaphang chimchu dopsouh ri nrao no nai hing ye ang palma saingphi ou. Abo dei khe ye The Howler of Dancing God hingmo Raju Reang thing yo boi international bai khe ye boi standard khe ye bung soimo ma tong ou. Bo pore khe bo Tausihha Moing yo chini Bru rao brekhe tangchá saphai, brekhe ye para kha saphai, broi sikhla kla sikhla nailaimo abo joto suhma bai tre tre kraing kautma khnathao khnathao rao pho bo boi yo tong hing ye ang nung no siri phi ou. Are ong bai ye tini bo video wo chini DSP Raju Reang bung sisa pura re khe ye bo ni kautma no sa ye khnarimo rao pho no tong ou, are ong bai ye joto no nung no nai nai hing ye palma saingphi ou. Joto no tini Tausi Hamoing yo mai yag phainai. Bo tini ni chini commemoration, boro mai yag phainai. Bo tini panda cheisa ni panda ni houhgra, chini sobhapoti sir, ro mai yag phaiphi ha chini MLA sir, tongpai ou ro, chini madam, akhe chini Khakchal Sampha ni mma-mpha ni bukcho, houhgra zagra, akhe zaga zaga ni para ni tre mma-mpha takhu mkhu joto no ang aini torof theke ang bkha kaham yaphaih ye ang kau lau ri ya, khe thai ni ang no sa ni ye samo bo ye ang kau the thai ni sa nai. Kaubru bai pho sa sa nai, akhe chini respected MLA sir Ranjit sir tongjao, bung ada le Kaubru bai sa khe mchi ya ang pho tong ou. এর জন্য স্যার আমি কিছু বাংলা, কিছু ককবরকে আমি ang sa nai kau. Takhu rao mkhu, prothom nrao no ro Tausi Hamoing yo nrao loge wo ang mai phaima ang betha bhagyo kaham dei khe ma tong ou. Aini loge mai phaiphi ha chini aini colleague Gonda Toisa ni SDPO saheb, akhe Gonda Toisa ni bung no pho no narai hisabo tini mai phaiphi ha, bari khakchangmo no kaham. Bsa ang khakchang ha ne sa pho, abo le sakhouh mani aini kau kroi, ang short no kau pairi sinai, ang no sajamo ang kau blau ri ya, chini narai tre kaham rao tongpai ou. Tausi Hamoing tmang ba ye, asuh hu chung bono kha bai khu bai khe ye tini chung kchal sam tongnai rao joto ro kha baha khu baha khe tmang ma phai. Bo kau no ang thai thai ni nrao bai ang share khe nai. Tmang bai ang khe bo Tausi Hamoing bo le ang ta khe samani kuno dorkar asuh khe se nang ya, nrao pa nrao ni bkhao tongpai jao Tausi Hamoing brekhe ong mi khe. Khe chung proti bosor no bono palo lai ou, arphuh no taklai chung uchih ro mai phaimo ba, taoh waiha ang uchih ada siya pho tongnai, ada le si pho si ou, arphuh no ang taoh waiha refresh khe mdi khe kau the thai ni ma sa nai. Bo Tausi Hamoing tmang bai ye asuh hu chini bkha ni haphung hathái abo ni bsing yo bkha ni brekhe klái ha, abo sa ni hing khe, chini Bru Reang, taoh wo khe Reang, chini Bru bo Raima Sorma wo prothom jara chung taoh wo tmang bo de Reang hing yag chung no, abo ni chi ang sa kau the thai ni ma sa nai. Bo taoh wo Chittagong Hill Tracts, bo Chittagong Hill Tracts no koyekta district wo Bangladesh wo taoh wo ba ha. Bandarban district, Ghagrachari district, Rangamati district, Chittagong district, charta district wo basically taoh wo ba ha. Bo ni skang phuh wo aro Rohang Pradesh hing ye keha zaga kcham mung tong ou. Aboro je Bru thanngnaima rao Rohang Pradesh wo yakgu wo chung ni je bu soirung ya chini lekha kroi baoh ye. Jara sinai rungnai rao chung no tma ya nrao Rohang de phai hing khe, abo Rohang ni hoite se chung tini Reang hisabo taoh wo sorkari babe chung sikrito ong ou. Basically chung le Reang ya. Chung nije no chung identify khemo le chung le Bru se. Number one. Mang bo ye chung Reang hing khe Chittagong Hill Tracts ni keha zaga tong ou, prachin zaga. Nrao Rajmala wo pore khe sinai abo zaga ni mung khe Rohang Pradesh. Abo Rohang Pradesh ni zaga Reang Desh hing ye pho map kcham pho nrao nuh nai. Abo zaga ni mung no Chittagong Hill Tracts ni skang zaga ni mung no Rohang Pradesh. Abo Rohang Pradesh ni bishesh karon no ro chung prothom Raima Sorma wo bo Bru rao, abo Bru no 1500 shotok ni ching le basically chung le Doino Manikya ni amol ching le Bru ni zaga wo sorkari babe le chung no le Reang hisabo sakhlai ye phai ha. Hing khe bo Reang ye prothom phainaima ro, brao bo Raima Sorma area wo prothom settle khe phaimo ni keha prachin zaga chini ancestors rao, chini forefathers rao. Bo haphung wo no prothom keha para tong ou, abo Polbang para hing ye sa ou. Polbang para hingmo khe Kaubru bai, bo sikari hingmo le chung yakgu wo beini version no chung lam se. original Kaubru bai le Polbang se hing ou, Polbang para. Bo Polbang para hing ye ro tong ou, betha para kto. Samha ni para kto ya, tau kha bisok ya hing ye sa ou, abo para khe ro Polbang para tong ou. Aphuh somoi yo Polbang para ni brouh tma karon no kome tha, abo ni itihas le gbangma tong ou, abo chung sa ni khe. Aphuh le hospital rao kroi, rug biadi, aya asi, abo bangmo bai khe, boro ni brouh kome thanngma ni por khe, brekhe brekhe ong ha si ya, gusi si ya, bo haphung no again history chálai di ong ha aphuh khe. Bo taoh boro zaga no Skam ni Salpa ni pho tongnamo zaga, Kuki chief. Abo no khe Skam ni chief, chieftain, bung no khe hing ou Kuki chief. Abo Kuki chief ni most probably bini zaga no, o bo bra bo re re no bo, Tausih Hamoi ni ekdom khrouh, bo zaga wo no Skam chief ni tongnamo zaga. Taoh wo pho jang kha bai ang thanng naimo se Skam toi kothu, toi khotu hing ye tong ou. Aro toi para ya taoh wo pho keha ang naimo se abo Skam ni hakhoi se tong khou. Bo para wo no Skam rao ni pho brao kichu din le tongna ha. Abo tongna ha, abo ni skang khe bo prothom Raima Sorma ro, ro ni khaikhlai phi tha, jang Raima Sorma wo chini Reang hing ye nai rao, Bru no Reang hing ye porichoi ong tha. Administrative, abo royal administration no chung no porichoi ri ya tha ha, Reang hisabo. Tini pho no ang pho no Raju Reang ong tha ha. Hing khe bo Raima Sorma wo ongkhai ya ni skang le chung ro, abo ni por khe ro Tausih Hamoi sahka wo Skam rao pho tongna ha brao pho, boro no Skam ni Salpa pho. Akhe taoh wo ro bibhinno zaga tong ou chini skang ni zaga, Taukha para, Walai Pasa, Walai Pasa khebu je history wo chung naimo ni mote khe taoh bo Julaibari area. Akhe Taukha para khebu tini mmung slái thanng ha. Omorpur ni keha college brabo khemo, Odoityo Mollo Bormon College je tang hing khe jang tong ou, ta Kawamara ong ye thanng ha. Abo khe prachin. Akhe Lewa Bazar hing keha tong ou skang phuh wo, abo Lewa Bazar khe ta khe Lewa Bazar ni Noa Bazar ong ha, Noa Bazar ta khe Notun Bazar hing thanng ha. Bo jang bo Dulukma par khe ye par thanng khe keha Notun Bazar hing ye tong ou. Abo skang phuh wo onek prachin bazar si keha bazar tong ou, Omorpur ni skang ni bazar si bo Lewa Bazar. Abo ni por khe, boro ni por khe keha bazar pho kroi chini khe o jang song phi ha bazar. Abo khe bo Ramgor, Kaubru bai khe hing ou abo no Ramgor bazar. Sare tisong bazar, chanamo bazar. Hing khe taoh wo boro samo khe ro Skam rao tong phuh wo somoi yo no, brao ni khe maje mote le chuba rao phongphi ja ou, brao pha phuh le shamanic Christianity embrace khe ya Christian skang le, brao ni le, brao ni pho keha puja tong ou, aphuh somoi yo abo puja khe brao chuba ongkhai ou. Chini abo Taukha para hingmo no taoh bo hing bo Omorpur ni Kawamara hingmo zaga. Hing khe chung abo history no ye khuri ye kuno matang khe sa mi ya, just history no chung keha salemani share ma khe mi sei. Khe bo Tausih Hamoi le ang sanai pho se nang ya, chini taoh ro mma-mpha bukcho takhung pujara tongnai rao joto no samai ou. Abo ni por khe ro Raima Sorma khe chung asuh din suk suk khe tong ye ro Tausih Hamoi ni tola ongkhai tong phuh khe 1972, 71, 72, abo somoi khe chung pho basically ro no, boro ni no tma ha hydroelectric project hing ye rohmo ni poro, ada brouh khe ro ni ksaih sing khe no, bo ksaih dei, mai ksaih dei khe bibhinno zaga wo chung ksaih pai ye thanng ha. Hing khe chung bo Tausih Hamoi no tma bo ye chini bkha wo asuh khe ye chung brekhe hahphi ha, chini rangma, chini bkha ni o brekhe khuda phi ha hingmo khe, bo kau no chini purbo purush, chini skang chi yo chung purbe ni khe tong ye phai phuh somoi yo para ktortha bo moi ga khe tong ou. Abo somoi khe chung boro tongmo, abo ni pore se para bai ha, bang ha. Yagu khebu uchih ro pasta jari tong ou. Kalajari, Dolajari, Rangajari, Chitrajari, Rangajari, Kalajari, Dolajari, Chitrajari, tre ka khe Jari Kormo. Holut Jari hing ye keha tong ou ska. Bo ni itihas pho pah bo Tausih Hamoi bai krungmo sei. Lungkati hingma keha duari yo baihkhouh ou, ang nrao no sa toi nang ya, ekjon shamanic woman. Duari yo koloimo bai supernatural power bini bsa wo ha ou, abo khe bung bobisot ni kau rao pho sakhouh mai ou, bsa no stonamo zaga. Abo kuno kau golpo khe samo ya, takhu rao bro. Taro mma-mpha bukcho jara tongnai rao pa samai ou abo. Bo muiphrai du, ada le muiphrai se chá ya khou taoh pho. Bung mui, abo muiphrai bai khe bsa ni kuno bini duari koloimo bai khe ye khamo se. Ro ni skam rao pento para, para uro ba khaimo se. Abo bsa Royal Bengal Tiger. Jang bo joto obo nini Chittagong ni coastal area, ajang ni joto bo Puturgis rao phuh wo, bo bsa no brao khe rom ou, bsa no rom ye abo Western countries se si, a phungsa ou. Ma nao si de si. 500 bosor poro Abo chini je chini Bru phongsamo, Raikchak Raiksom, abo murti Agartala ni Kaman Chumoni, Kaman Chumoni yo, Pushpapur Chumoni, abo Congress Bhavan ni, aro tre khe tong, aro zaga wo bini mang, pura lo mai ni ya, ordek jora wo chung murti khemo tong ou, abo mang no chung aro khe nai man khe abo Kaman, Saha Hussain, Hussain Saha ni, Hussain Saha bai juddo khe ye tuibi phuh wo abo Kaman aro taoh pho tong ou, aro murti khe nang wo chung Saha, ang bo ni khe meeting abo sa, abo bebo chung ekta date rinai, chini sara Tripura ni chung Bru. Dorkar khe sorkar ni rang bo ta nai di, jan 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 ni rang bai chung gari the, thai ni gari the, thai ni khe thannglai ye, aro wo murti chung ma kailai nai. Abo ni khe ani chini Deputy CM thanngnai Jishnu Debbarma thanngnai ni chini Deputy CM bo ano daito ri song ha, chung abo no chung bege khe nai. Aro zaga wo chung thanngnai gari bara, gari bara mai ya, gari bara mai ya. Jan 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 gari bara rima thanngnai, chung abo no aro murti kaima khui nai. Abo bai chung ang kabo moro bo se, chung ready, chung ni joto jera, chini jera, songrongma pho hing di, chini raja raikchak, chini joto aro raja tongnai joto no ang kabo wo, chung abo bephuh wo khe nai, ekta date rinai, abo wo chung joto thannglai ya se kau. Jodi chung bo Agartala town chama jabo, 500 bosor raikchak raikchak, ang bo sini ya kho, raikchak sbo raikchak kho se. Bini bkha bo se nuh ya kho. Chung meeting achouh salai yo, tma khe nai raikchak. Bini bkha ni bkha khe chai tong, bini bkha khe chai na. Aino Jishnu Debbarma yo. Are bo Pramod Reang ni bkha ni khe dinai hing ou se de. Siya le khe tini Durga pho chung, are se Durga, Durga ni murti. Kya bo nuh ya chung. Abo chung ja bo se hing ye khe chung keha murti keha. Nai nai mi Bru no phrung no sobi tong abo. Murti ang thangkho nai no ha. Murti chini Bru no phrung no sobi tong khnai rao sasa khe meeting abo rao le se khnai ra nai bu khe ka khe ba khnai klau khe ye. Chini raikchak, raiksom ni abo photo tong ou, chung sa ma thalai nai. Aro joto ma thalai, jan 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 rao bai se gari bara ri ma thalai nai. Abo 500 bosor, sa sanai ya, 500 bosor ni no tuisamo. 3.5 gol koti yo ang si yo, 2.5 gol kotma. Achoi song sakha wo 3.5 gol kotma, jokhon to sinamo bui khe bo. Abo se si yo. Poila ang sinamo khe bo 3.5 gol kora mangnai ame. Aro sinamo hahmai khe baisa. Ka bo si ya, cha bo si ya. Noi bo si ya. Jokhon nung kham si ha thanai, abo se abo sinama chao. Je ang le gol kora se tma nai nang nai. Ang le gol sare mane mane nai. 300 dal le. Ang tma nai nang nai. Abo se sophai yo se. Abo ma thanglai nai. Aro kuno political colour ya, Motha, CPM, je tongnai, Ingro je tongnai, sele pa ma tongnai sa se to. Chini yo, chini minister, tribal welfare minister, phai so phai ha, chung joto bono, ha? Oh, sorry. Chini Bru ni montri phai so phai ha. Yo. Oh, acha, acha.